Oleme võtnud Epsoni etiketi printerid kasutusele 73 Eesti Selveris ja printereid on kokku 170. Võtsime Epsoni etiketi printerid kasutusele, et vähendada kulusid, siltide lõikamist ning vigade arvu. Ja lisaks sellele muidugi vähendada paperikulu ja see on päris suur võit. Meil olev mudel on TM-C3500. Proovisime läheneda Selverile mõttega, et kuidas ära kaotada selline käsitöö nagu hinnasiltide tavaprinterid kasutades printimine ja seal juures siis käsitsi need välja lõikamine, eks ole. Et antud lahenduse puhul on tegu praktiliselt automatiseeritud protsessiga, kus siis kasutaja saab siis praktiliselt vastavalt mõõdule muuta oma hinnasilte igapäevaselt mõõduliselt, disainiliselt, sisuliselt. Ehk siis tööjõukulu oli selline põhiline argument, miks seda sai soovitatud. Epsoni lahenduse valisime sellepärast, et see sobib hästi meie olemasoleva majandustarkvaraga, mis võimaldab automatiseerida kogu printimise lahenduse selliselt, et kasutaja impordib sisse vajaminevad riiulisiltide numbrid ja kogused. Majandustarkvara ise valmistab ette juba liidesesse edastatava XML-formaadis faili. Bartender siis selle põhjal valmistab ette eelkujundatud sildid ja trükib siis need Epsoni printeritesse täpselt vajalikus koguses ja vajaliku kujundusega. Konkureerivaid mudeleid kui selliseid hinnasiltidel on tegelikult suhteliselt vähe. Kui võtta aluseks puhtalt materjalid, puhtalt tindikulu, puhtalt printimise ülehoidmise kulud, on Epsoni C4000, C3500 seadmed kindlasti ühed konkurentsitult ökonoomselt. Et printija ei pea valima paperivärvi, vaid me saame dünaamiliselt muuta etikettide kujundust, mis siis omakorda tähendab, et õiged sildid õigel ajal, täpselt nii palju kui vaja on, ja lisaks ei raiskame paperit. Ajavõit on keskmiselt 2 tööpäeva kuus, suurtemates Selverites isegi rohkem, ning Selverites printime me kokku aastas keskmiselt umbes 10 miljonit silti.